ベテランらしからぬこのミスが今大会の結果を示唆していたのかもしれません。ダメなとこが改めて分かったんで、これからね、改めていけば、じゃないですかね、再スタートとしてはちょうどいいね、厳しい感じのスタート。日本を背負って飛び続けた優勝候補が一人、ここで姿を消した。Personally, I am sad about it because I had big expectations. Ogi showed already that he is one of those athletes who can reach Monaco. And I know when he is in the air, he makes distance, you know. He's also like one of the older pilots, which means he's experienced, he's smart. And that's why I'm really sad about it. Also because I flew with him like years ago.So my paragliding heart is really disappointed, and so it's I'm just sad about it. But it's the competition, and that's the game the guys are playing out there. I was so happy that Ogi did a great job and was very good. Yes. But yeah, I'm really sad about it. Yes. I had the same 2 years ago. Yes. Yes. I was on the third place, and yes. Then.I had to go home because of airspace yes. regulation, and I know how it feels, and I'm really yes. sad about because Ogi is a nice guy, and yes. it would be nice to have Ogi on the podium or something like this. トップに躍り出て第3ターンポイントにいち早く到着したスイスのマウラー。グロスグロックナーは3798メートルのオーストリア最高峰国立公園の中を山岳道路が貫きます。フライトには向かない地形と言われていますが、マウラーには関係ありません。強風吹き荒れる中、世界で数人しかできない離れ技を見せつけます。彼はこの過酷な状況で難しいフライトを成功させ、一気に距離を伸ばしました。2位につけていたココネアも見事テイクオフに成功します。しかし他の選手同様、飛び続けることはできず、すぐ徒歩に切り替え先を急ぎました。初参加のグシルバウアーもテイクオフしたものの、飛行距離は伸びず現在3位です。本命のミューラーは大幅に遅れを取っています。 I try to go relax and make the race on the ground and yeah, the way to Monaco is quite long. ランニングマンココネアは天候や体調に惑わされることなく、ひたすら走り続けます。Ich bin jetzt seit 12,5 Stunden weg. Jetzt habe ich noch mal 1400 Liter Haxen. Das ist schon geil. Das taugt mir. Live-Tracking で選手の様子をチェックするサポーターは、選手たちの足の疲労がピークに達していることを知ります。トップのマウラーはパラグライダーを畳み、トレチームに向けて出発。4分以内で荷造りができるように練習したそうです。Ja, ich weiß nicht, ich bin wahrscheinlich schon in gewissem Maßen ehrgeizig, vor allem wenn es um sportliche Leistung geht. Wahrscheinlich eher seriös halt, das Ganze angehen und dann auch umsetzen können. Und ich bin eigentlich eher zufrieden, wenn es wirklich dann umgesetzt wird und auch alles gut geht.Ja, ich denke, durch die vielen Stunden Training kann ich meinen Körper noch besser im Griff haben. Ich weiß besser, wo und wann das Limit ist
und kann darauf besser reagieren. Und wenn es sein muss, kann ich auch noch ein bisschen schneller gehen, um eben dann mit der besseren Erholung wie 2009 da noch im grünen Bereich unterwegs zu sein. Ich denke, im 2009 wussten wir, wenn es schön Wetter ist und ich fliegen kann, dann haben wir eine gute Chance. Wenn es aber schlecht Wetter ist, dann sind die Athleten halt im Vorteil. Und inzwischen habe ich viel trainieren können, bin vielleicht vielseitiger geworden. Aber ob es nochmal so gut geht wie 2009, das ist sehr schwierig vorherzusagen. マウラーにとって子供と家族の存在は大きな力となっています。ダニエル、Die geben mir halt schon noch mehr Rückhalt und auch mehr Verantwortungsbewusstsein, so, weil die halt schon mitdiskutieren und mitstreiten und so ein Teil der Familie sind. Aber ich denke trotzdem, gegenüber meiner gesamten Familie möchte ich nicht mehr oder weniger riskieren. Ich gehe genau gleich vor eigentlich wie 2009. Und obwohl wir letztes Mal schnell waren, denke ich, dass es dieses Mal anders sein kann und wiederum ein neuer gewinnen kann. Das ist durchaus möglich. 優勝候補の一人、クングも制限時間ギリギリまで走り続けます。Wir rennen jetzt volle Pulle weiter. Ist mir wurscht, hey. Geht mir nix. Ist mir wurscht. Wir rennen weiter. ダッハシュタインからのフライトで成功したクングも限界を超えたようです。翌日彼は肺炎の疑いで棄権することになりました。大会は4日目。誰にとっても勝負は朝。優勝を狙う選手と順位を上げたい選手は朝から飛ばします。マウラーが第4ターンポイントのトレチーメに迫りました。2位のココネア、天候はランニングを得意とする選手に味方しました。 Yeah, many people said it's a weather for Tommy Kokona. No, in this year is not weather for Tommy Kokona because in this year I talk with Tommy and the plan A for us was flyingand the run and hiking was backup. But now this is the weather and we run. That's it. This is the rules. We run. It was very funny to be the first pilot who climbed up over the iceberg. But now I'm very disappointed to be cut out of the race.4日目の朝7時の時点で最後尾となったノルウェーチームのサンドストはここで失格となりました。マウラーに続きココネアが第4ターンポイントに到着。天候は未だ回復せずフライトはできません。その頃、第3ターンポイントのグロスグロックナーで苦戦していたのが松原。一向に回復する気配のない天候の中でサポーターの長島と力を合わせて頂上を目指します。その途中、この日のカットがノルウェーの選手だったと連絡が入ります。無事ピンチを乗り切った2人からは思わず笑顔が飛び出します。やめるってちょっと楽しい、はい、でも足切りは決定なんで、おめでとうございます。第一関門突破おざます。人だけはなんかやっぱり免れたいんで。そうだよね、せっかく来てるんだもんね。松原はこの時疲労から発熱し、体が思うように動きません。サポーターの長島がペースメーカーとなり松原を先導します。雨は標高 3000m を超えると吹雪に変わります。わずかに風が弱まる隙間に入り、長島が作ったおにぎりを頬張ります。疲労はピークに達しています。あと少し、あ、いいよ。そして第3ターンポイント、グロスグロックナーを見事攻略。この日松原は朝4時からおよそ13時間歩き続けました。
ナイス。その後、松原と別れた長島は山を急いで下ります。何かアクシデントがあったのか。僕らはですね、アスリートを見送ったらば車回収があるんです。で、その車が下に置いてあるんで、急いで取って帰って、でまたさっきのトンネルまでひたすら走ります。サポートカーを回収し、再び松原と合流するため、長島は3時間かけて山を下りました。長く苦しい時間を過ごしてきた選手たち、彼らの今の願いはフライトでこの谷を越えること。イギリスのスティーブ・ナッシュはリエンツの街に飛び立つはずでしたが、We got to the takeoff and it was just slightly blown over the back. So, one of your camera guys is up there. And I forward launched it and knew straight away that I wasn't going to clear the trees. So I had to put it on the side again. The other option is to run down that way because there was a jump as well. We tried again, but just as we were waiting, three or four buzzards. We were working a thermal just in front, so it was just enough I needed to know, have the confidence to take you to the trees, and then, bah, just went straight into this thermal and went up with them. So, brilliant, but the winds are converging here, and that's what's making it lift there. It's pointless because there's such a strong valley flow. But yeah, I'm happy. It beats walking downhill on tarmac roads, so... Cool flight. 大会は5日目。グロスグロクナーを攻略した松原、目指すは第4ターンポイント、イタリアのトレチーメ。しかし表情はこわばり、体へのダメージは相当な様子。はい、小指の爪が取れちゃったマッツ君です。またトカゲのように、トカゲの尻尾のように生えてくるのかな、どうなんだろうね。ブヨブヨです。はい、小指がいかれました。ただ、爪が、下りのこの筋肉がもう相当使ってるみたいで、もうこの靴しか履けません。もう他はもう腫れちゃって履けないんですよね。足が腫れちゃって。そうですね、ここをフライダウンして、もうこれ歩くと降りるとものすごい時間かかっちゃうんで、なんとかここからフライダウンしたいと思ってますけど、まだでも風向き、これまだ吹き下ろしてるんで、もうちょっと先なのか、これ家上がったところなのか、これそこの横から降りてきたら、はい、松原は朝の日差しが作る上昇気流を狙っています。その下入るとこの方飛べるかも。フライト用の靴を履きます。腫れ上がった足がなかなか入りません。吐けた。取ってポケットに入れてて、ずこけて、あ、普段は一人でできるハーネスの装着も思うように体が動かず、二人で行います。しかし風の向きが急変します。よし、畳もう。待つ、はい、もう後ろからの風が入っちゃったんです。でもうちょっと厳しいですね。靴変えたのが失敗です。靴変えてなかったらあのタイミングで出れてます、間違いなく。あの5分がいらなかった。片付けに入ろうとした瞬間、風が好転します。焦る松原、風はいつ変わるか分かりません。焦るな、ほら待つ、ブレーキから手を離すんじゃない。オッケー、アゲンスト来た。よし、今だ、行け、いいぞ。
オッケーオッケー、大丈夫。バース、はい。松原が飛んだ。このフライトにより歩くと3時間かかるところを15分に縮めた。あー、よかった。一回諦めたんで、あれはもう後ろからの風がドーンってきたんで、時間もったいないかなと思ったんですけど、バッチリです。はい、一瞬のタイミング、一瞬のタイミング、ほんと10秒ぐらいです。あの後もうすぐに来てるんで、はい、よかったです。あー、よかったよかった。選手たちが待ちに待った完璧なフライトコンディション。5日目のこの日、トレチームは美しく輝いていました。そしてその時が来ました。白い雲が無数に浮かぶこの真っ青な大空に、正念場を迎えた選手たちが飛び立っていきます。上位20人中14人がフライトを選択。雄大な泥見手を眺めながら5つ目のターンポイント、ピッツバルーを目指します。多くの選手が長距離のフライトに成功した素晴らしい一日でした。トップのマウラーも空を楽しみながらピッツバルーに迫ります。しかし誰もが順調に飛べたわけではありません。レイマネクは途中で落下し、なんとかとどまりますが、危ない場面でした。 I'm feeling better now and back in the game, so hoping for a good flight, even though conditions aren't looking as nice as I would like, but it'll be a challenge today.ポーランドのパウエル・パロンもアクシデントに遭遇。しかし幸運なことに大事には至らず、怪我はありませんでした。I just have a crazy landing after my difficult flight. I flew from this rocks and won't come there. Unfortunately, the wind was too strong and rainand rain and my wing had a collapse and I must landing in this place. It's a very difficult area. 一日が終わる頃にはコンディションは悪化し、吹雪になりました。一方、トップを行くスイスのマウラーはサポーターと一緒にいました。6日目に備えて山小屋でゆっくりと休みます。日の出とともにトップのスイスチームが故郷にある次のターンポイントに向かいテイクオフしました。そう、マウラーは1日で200キロ以上のビッグフライト、大会最長の記録を更新。およそ9時間も飛び続け、その実力を見せつけました。これは超人的な飛距離です。その頃、松原は長島と共にオーストリアの国境にいました。ね、はい、戻った。あとどのくらい、あとそこ の道路が悪くなるところが、これは国境のオーストリア側の検問ですんで、
イタリアって感じになるから。よっしゃ。よかったね、パスポートが。疲れがピークに達した状況で、2人はチームワークでエクスアルプスを戦っていました。いやー、長かったね。オーストリア長かったですね、今回。長かった。俺も長かったよ。ありがとうございました。オーストリアさようなら。バイバイ。最後尾となった松原、この日7時の時点で携帯に連絡があれば失格となります。なんだ、シャウッセって。そっか、ボーノボーノ、やったイタリアだぜ。パスポート出せ、パスポート。パスポート、おお、日本三時ここにありだ。イタリア入りました。イタリアです。え、おお、イタリア入った、入った。よくやった、イタリアまで持った。よし、よかった、来れた、来れた、来れた、バッチリ。あとは行くとこまで行って、はい、うん、で鳥チームがもうすぐ見えてくるから、ほら、はい、おー、こっからね、鳥チームですよ。ここ見て、うん、それ見て、じゃあまた後追ってくからな。向こうに見えるのが鳥チームです。うわー、強く頑張った。59分です。そして午前7時を迎えます。で、マツ君3時間ぶっ通しでハーフマラソンなんですけど、イタリアに来たぜ。この重い荷物を持って朝の4時から3時間ぶっ通しで20キロぐらい歩いてます。やっぱおかしいね。ここまでも何百キロ歩いてるか知らないけど、おにぎり持ってるのもいいけど。おにぎり美味しいです。あ、7時になった、なった、電話来るか。とりあえず万歳三勝で残ったぞ。連絡は来ません。後になって別の選手がリタイアとなり、あと2日松原の X アルプスは続くことになります。はいはい、じゃあ車来ちゃうんで引き続きよろしくです。はい。一方こちらはアクシデント発生。フランスの選手は木の上に降りるツリーランディング。I'm lucky because I fell in the treesI don't even imagine what happened. But I'm here. It's right. Beautiful life. 真夜中に突然マウラーの携帯が鳴りました。フライト中に飛行禁止空域を通過していたため24時間のペナルティを受けてしまいます。einfach jeden Punkt genauer angeschaut und haben dann wirklich Punkte gefunden beziehungsweise einen Punkt gefunden, der einfach zu hoch war, der ihn daFestnagel, dass er in dem Luftraum drin war, wo er nicht drin sein durfte. Maurer が休んでいる間にその差を詰めたい他の選手たちですが、悪天候のせいで飛ぶことができません。この24時間はまたとないチャンスが不意に終わります。そして大会8日目、午前7時、大会側から最後尾の松原に連絡が入ります。松が出た方がいい、松。Yeah, good morning. Yeah, fine. But my leg is very pain. okay. Thank you. Good organization. はい、お疲れ様でした。ありがとうございました。どうも。松原のレースは終了。しかし松原にはここまで戦ってきた達成感に満ちた笑顔がありました。いや、でも楽しかったです。ありがとうございました。はい、こちらこそ。最後いいんだよ、もう歩かなくて。東京にいる家族から連絡が入ります。どうでした？終わってしまいましたね。でもなんか楽しんでやってたからこっちも面白く。すごい超楽しかったよ。
足もパンパンだよ。クロスブロックが上がるときに右のクロスブロック足の小指の爪が飛んでった、飛んでたってどういうこと？取れちゃった。え、靴履いてたのに。うん、思うと思うんですよね、こんなになんで頑張るんだろうって。でもなんかそこに男の人のロマンなんでしょうかね。8日目、マウラーは気持ちも新たにレースに復帰。差は縮められましたが、しっかり休息を取りました。向かうは次のターンポイント、マッターホルンです。 We are flying We are flying go. マウラーのチームはあらゆる状況に備えています。そしてマウラーは天性の才能を持つパイロット。ほんのわずかなフライトのチャンスも逃しません。他の選手が強風のため飛行不可能と判断を下しましたが、マウラーは飛びました。一方、レイマネクは地上からスイスの国境を越えます。9日目もマウラーは綿密に計画された飛びを見せます。マウラーがモンブランに向け飛びます。緑のラインがマウラーのフライト。ペナルティを受けたにもかかわらず他を引き離します。ついにモンブランを越えました。そして10日目、脱落を避けるため多くの選手がルートを変更します。飛行で距離を伸ばし4位につけたミューラーと、わずかな望みをかけたグシュルバワーが苦渋の選択をします。氷河の裂け目からテイクオフし、フライトを試みようというのです。140キロ先を行くフライトの達人マウラーとの差を縮めるには、フライトで対抗するしか手はありません。ルーキーのグシルバウアーは一旦は飛び立ったものの、過酷な状況に阻まれすぐに着陸しました。先頭との差を縮められません。ルーマニアのランニングマンココネアがグシルバウアーを抜き3位に浮上しました。2位に返り咲く可能性もあります。時は無情にも過ぎていきます。マウラーはゴール目前で29歳の誕生日を迎えました。ハッピーバースデーディアバースデーゴーハッピーバースデートゥーユー。マウラーがモナコに向けて最高の風を待っている間に、グシルバウアーとココネアが猛烈に追い上げます。マウラーのモナコ手前での最後のフライトです。最後にして最高の南風に恵まれ、上昇気流に乗り標高3500メートルまで上がりました。彼の目はついに海を捉えます。過酷なレッドブルエクスアルプスもいよいよ終わりに近づき、
前回の優勝者であるマウラーがモナコに向けて飛び立ちます。アルプスを駆け抜けた総時間は11日と4時間22分。マウラーが冒険に終止符を打ちました。マウラーが見事大会連覇を達成。最速で最強のアスリートが再び 864km の旅を制しました。Jetzt hat alles vorüber. Also ich denke gerade beim Gehen im Schnee, das war super hart. Stundenlanges Gehen bei Regen, Blasen, alles ganz harte Sachen. Aber jetzt dann die super Flüge und jetzt hier die Wärme wieder, die Kleider trocknen wieder besser, das ist super genial. Und jetzt ist es vorüber, das ist vor allem das Schöne. Maybe finish Monte Carlo. Good weather.ココレアとブシルバウアー、そしてミューラーの戦いはまだ続きます。48時間以内にモナコにたどり着かなければ大会は終了してしまいます。この先少しのミスも許されません。ココレアがテイクオフします。アスリートにとって2位争いは精神的に大きな負担がかかります。グシルバウアーはゴールの9キロ手前で時間切れとなりました。一方ココネアは念願の完走を果たしました。2007年以来の2位でゴールです。It's feel good. For me it's happy. It's congratulations the Maurer. It's is the best.Ja, es war auf jeden Fall sehr spannend, der Schluss. Ich war zuerst am Anfang überhaupt nicht geglaubt, dass ich so weit beim Fliegen komme. Und dann irgendwann ist die Hoffnung immer mehr geworden, dass ich es doch vorschaffen könnte. Und dann an dem gewissen Punkt ist es halt einfach leider nicht mehr weitergegangen. Da war der Wind zu stark dann. And is it over? Excitement. Well, we missed all the excitement pictures. Heb je nog wat te zeggen?世界一過酷なレースに参加したアスリートたちは空を飛び地をかけモナコを目指しました。大会の完走者はわずか2名。レースの過酷さを表す結果となりました。完走できたのは最強のアスリートのみ。トップでゴールしたクリスチャン・マウラーは合計1807キロ、その7割をフライトで移動しました。日本の松原は557キロを進んだ8日目、最後尾となってルールによりカットとなりました。一方大木澤は1日目ビッグフライトを見せるも高度制限に引っかかり失格となってしまいました。2人の日本人アスリートは大会をどう振り返っているのでしょうか。この状況をお前楽しいのかって言われるといいっていうのはあるんですけど、もう本当に楽しくて、こんなに濃い時間、幸せな時間っていうのは、まあもちろん日常の捉え方なんでしょうけど、なかなかあそこまでこう、まあ、ドラマがあった時間に起こってとかっていうのもなかなかやっぱり日常生活ではないので、でもう本当に今まで経験したこともないような経験できて本当に幸せです。走ったんですか。残念ですね。これちょっとなんかパワーを使い切って作戦になるまで やりきりたかったですけれども、はい。ある程度無茶しないと、まあ、世界のトップに入っていけなくて、まあ、今回も前回のトップのクリスチャン・マールと一緒に飛びましたけど、僕もまだ勉強したいんですよね。だから、まあ、地元のエルムットとクリスチャン・マウラーがいて、
こう2つに分かれるんですよ。僕あのエルムットと思ってたんですけど、ヒュッとシフトしてクリスチャン・マウラーと一緒に飛んで飛びを研究して、そこそこ俺のもいけるなとか思って飛んでたんですよ実は。だからまあまた勉強になったし、方向性は間違ってないなっていうことを認識したし、笹生はもうそういうことが起きることはなんか予測してたんじゃないですか。こう人生の縮図だっつってる X アルプスっていうイベントは、はい、レッドブル X アルプスの戦いは終わった。ヨーロッパアルプスの大自然を舞台に、男たちはパラグライダーを背負って山を登り、パラグライダーで山を飛び越えた。足の爪がなくなるまで歩いた男は言った。 X アルプスは日常を忘れ、飛ぶことだけを考える幸せな時間だと。 X アルプスの目標はただ一つ、誰よりも早くモナコへたどり着くこと。日常から切り離された夢のような時間に男たちは魅了される。Suitcase in hand, unplanned. I know. パラグライダーを使った世界で最も過酷なアドベンチャーレースを取材しました。選手たちはヨーロッパのアルプス山脈を横断するおよそ864キロを、飛べるときはパラグライダーで、飛べないときは歩いてゴールを目指しました。雄大なヨーロッパアルプスの山々、そこをパラグライダーと自らの足のみで越えていくレースがあります。飛ぶために選手は歩き山に登ります。もちろん車や自転車は使えません。大会は過去4回開催され、完走者わずか10人、技術と体力を兼ね備えた限られた選手による究極のパラグライダーレース、それが X アルプス。およそ2週間5つの国にまたがる過酷なレースが先月17日、オーストリアザルツブルクで幕を開けました。レースはザルツブルクをスタートし、8つのチェックポイントを経由しながらヨーロッパアルプスを横断、ゴールのモナコまで総距離864キロに及びます。世界中から30人の選手が出場した今年、その中にある日本人の姿がありました。さあ行きましょう。みんな決まって走ってるけど、大木沢香織さん51歳、平均年齢38歳の選手の中で最年長です。まずは6キロ地点の最初のチェックポイント、標高1288メートルの丘ガイスベルクを歩いて目指します。背負っているこのリュック、中に入っているのはパラグライダーです。重さは実に15キロ、ルールで選手は移動の際もこれを背負って歩かなければなりません。山道を必死に歩き、チェックポイントに到着した選手たち。ここでリュックからパラグライダーを広げ、一気に飛び立っていきます。大木沢さんもたどり着きました。
やっとスタート台に立った感じ。いいレースができるかなと思ってます。そして午後1時半。大空へと飛び立ちました。選手はここから58キロ地点の次のチェックポイントへ向かいます。フライトで一気に飛んでいくのが最速の方法。途中で着陸してしまった場合は歩いて目指すか、再び高台に登りパラグライダーで飛んで進みます。フライトでどこまで距離を伸ばせるかがレースの鍵です。このパラグライダー、決して空中を下降していくだけのものではありません。山肌の空気が太陽によって温められて発生する上昇気流、この上昇気流をうまく捉えながら進めば時に200キロを超えるビッグフライトも可能だといいます。天候や地形、雲の動きなどから気流を読む知識と経験が重要なのです。午後4時前、いた40キロ地点上空に扇沢さんが先頭集団で姿を見せました。ずっと上空を旋回していますね。ひたすら旋回を続けること1時間。こちらは扇沢さんのフライトデータです。40キロ地点でぐるぐると円を描いているのが分かります。ここでは向かい風が強く上昇気流をなかなか捉えられずにいたのです。2つ目のチェックポイントは切り立った岩山、ダッハシュタインの山頂。大ベテラン扇沢さんはこの日誰よりも長いおよそ50キロの飛行に成功。5時間のフライトでダッハシュタイン中腹に降り立ちました。そしてこの夜、